Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Максим Орешкин. Йе ссыды сӕйраг нысан регионы инвестицион программӕйӕн аргъ скӕнын. Федералон уазджытӕ бабӕрӕг кодтой бирӕ объекттӕ. Се хсӕн ныртӕккӕ кӕй аразынц, ахӕмтӕ дӕр. Федтой ма фермерон хӕдзарадтӕ, футболы академи «Алани», аргъ скодтой ахуырадон-хъомыладон архайдӕн. Хицауады уӕнгтӕ ма сӕ фӕндаг ракодтой центр «Баспик»-ыл дӕр. Бынаты ӕрдзырдтой республикӕйы промышленнон кондадыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Максим Орешкин фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта Беслӕны мемориалон комплекс «Зӕдты сахар». Ӕрымысыдысты фыдбылызы амӕттӕгты ӕмӕ хъайтарты нӕмттӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймуразимӕ цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма делегацийы уыд Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы спортивон залы. Ам ӕрцыд, сӕдӕгай удтӕ чи ахаста, уыцы судзаггаг фыдбылыз. Дарддӕр Сергей Орешкин федта Архонкӕйы станицӕйы Долина Спаржи, зӕгъгӕ, фермерон хӕдзарад. Куыстуаты инвестор Реуазты Валерий федералон уазджытӕн равдыста, республикӕ ахуыр цы зайӕгойтӕм нӕу, уыдон куыд рӕзынц, уый. Бӕстонӕй радзырдта, спаржӕ куыд ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ йӕ зианхӕссӕг зулчъытӕй куыд хъахъхъӕнынц, уый тыххӕй. Уымӕн сын ӕххуыс сты нырыккон технологитӕ. Знаем, как из семян вырастить. От нас европейцы скрывают технологию. Корни, пожалуйста, вот такие корни. А вырастить такое никто не может и никто пока не, не умеет. Мы это сделали. Здорово. Можно развивать, можно у себя выращивать, корни рассаживать и работать дальше. Афӕдзмӕ продукцийы 100 тоннӕйы 12 хуызы 70 гектары. Уыдон сты куыстуаты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хойрагӕн ӕлхӕнӕг ис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ архайдзысты йӕ райрӕзтыл. Компанийы руаджы ма куысты бынӕттӕ фӕзынд 60 адӕймагӕн. Максим Орешкин куыстуаты архайдӕн скодта стыр аргъ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсе хъуамӕ спаржӕйы кондадӕй рахиза фыццаг бынӕттӕм, суанг ма хъуамӕ фӕуа Китайы разӕй дӕр. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уазджытыл ӕртӕ чъириимӕ сӕмбӕлдысты футболы академийы. Максим Орешкин базонгӕ ис, нӕ бӕстӕйы суинаг футболисттӕ цы уавӕрты ахуыр кӕнынц, уыимӕ. Стыр аргъ скодта спортивон комплексы материалон-техникон базӕйӕн. Ахуырадон-хъомыладон архайдӕй дӕр баззад разыйӕ. Ныртӕккӕ ам ис 120 ӕрыгон футболисты. Максим Орешкин се ппӕтӕн дӕр ракодта арфӕ, суанг ма дуаргӕсӕн гол дӕр бакъуырдта. Уазджытӕ ма федтой раздӕры завод «Электроцинк». Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг ӕмӕ стратегион хъӕппӕристы агентады директор Светлана Чупшеваимӕ ӕрдзырдтой хауӕццӕгтӕ бакусыны мадзӕлттыл. Регионы разамонӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ дарддӕр хъӕудзӕн саумӕрыл ногӕй бакусын. Инвесторы есть, несколько инвесторов, тоже Сергей Иванович там слушал. То есть есть разные технологии переработки клинкера и добычи, да, там фракции. Нужна какая-то модель, нужно Минприроды приглашать, Росприроднадзор и договариваться о модели все-таки как бы, да, рекультивации, переработки этих отходов. Кусӕг балцы рӕстӕг ма базонгӕ сты Дзӕуджыхъӕуы технологон центр «Баспик»-ы куыстимӕ. Уазджытӕн экскурси сарӕзтой наукон цехты, радзырдтой сын ног проекты тыххӕй. Центр у раззагдӕр куыстуӕттӕй иу. Уӕрӕсейы у иунӕг центр, микроканалон пластинӕтӕ кӕм уадзынц, ахӕм. Пайда сӕ кӕнынц космосон ӕмӕ ядерон промышленностьты. Сӕ продукци суанг ӕрвитынц Инди, Китай ӕмӕ Германимӕ. Восемь проектов. Значит, у меня актуальный сейчас один проект из этих. Проект «Волокно», который, значит, связан с разработкой сверхчистых стекол по импортозамещению, значит, чтобы, значит, не зависеть от Украины. Вот это очень важно. Кроме того, значит, изделия некоторые, которые вы увидите на втором этаже, это вот мы уже сделали. Кусӕг балцы сӕйраг нысан Цӕгат Ирыстоны инвестицион программӕтӕн аргъ скӕнын. Федералон уазджытӕ сӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты райсом, бабӕрӕг кӕндзысты фидӕны курорт Мамысоны фӕз. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Марина, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.